أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 101 من دروس فقه السنة النبوية، u d dders wis 8 من محور العبادات أحكام وقيم، u d dders wis 3 من موضوع الزكاة أحكام وقيم. Ad ken-id-smektiɣ ay atmaten, mi d-nettmeslay f zzakat, nenna-d الزكاة عبادة مالية اجتماعية. Lmeɛna-is, ɛibada icudden ɣer lmal, s adrim, lekseb, lerzaq i yekseb umdan, u ɛibada اجتماعية, xaṭer tesɛa buɛd اجتماعي, meɛna igellilen, lfuqara, igujilen, إلى آخره, sfaydan si lɛibada-agi n zzakat. Xaṭer lɛebd ma yuẓam, yuẓam i yiman-is, yeẓẓul, yeẓẓul i yiman-is. Dagi qqaren-asent عبادات بدنية لا تقبل النيابة. Ur yezmir yiwen ad yexdem procuration i wayeḍ, ad s-yini ẓẓal kan ṭhur berdayen deg umkan-ik, deg umkan-iw. Xaṭi. Kul yiwen yeẓẓal weḥd-s. Remḍan, kul yiwen ad yuẓem weḥd-s. الزكاة تقبل النيابة، تقبل الوكالة. Ad yili yiwen di l'étranger, ad k-d-yessiwel, ad k-yini sɛiɣ lmal, suffeɣ-iyi leɛcur, sɛiɣ zzit, sɛiɣ idrimen, suffeɣ zzakat. Neɣ ad yili yesɛa lkunt di lxariǧ, ad k-yini ilaq ad tessuffɣeḍ kada, suffeɣ-ten keččini, ad d-yas ad k-ten-id-yerr. وهكذا تقبل النيابة. من هنا، zzakat ugrud amecṭuḥ, d agujil, ilaq ad tzekkiḍ. Ur s-qqar ara agrud meẓẓiy, d agujil, mi meqqer, iḍebber aqerru-s. Xaṭi, keččini d tuteur, wali, يجب, ilaq. D keččini ara yessufɣen leɛcur ugujil. Ɣas d agujil, yekseb trika seg imawlan-is, mi d keččini d lwali-ines, neɣ d lqayyim-ines, neɣ d lwaṣi-ines, akken d-yusa di ccreɛ, akken d-yusa di lqanun, ولي أو وصي أو قيم يتولى إخراج الزكاة. Ilaq ad yessufeɣ zzakat. Ayɣer? Nnbi عليه الصلاة والسلام asmi s-yenna akka yiwen, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, d agujil." Yenna-yas: "وإلا تأكلها الزكاة." Mulac, adrim-nni ugujil ad tečč zzakat. Mkul seggas, suffeɣ, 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 alamma kfan yidrimen. Nenna-d فيما سبق من مقاصد الزكاة الاستثمار. Bac adrim ur yettɣimi ara muktanaz, yesṭagni, yeḥbes, ilaq ad yexdem daxel lmujtamaɛ. Aṭas i d-nessefham, أولا معنى الزكاة، ثانيا مشروعية الزكاة، ثالثا مقاصد الزكاة، رابعا شروط المال الذي تجب فيه الزكاة, wigi akk necreḥ-it-id. Newweḍ ar tneggarut, الأموال التي تجب فيها الزكاة، يعني خامسا الأموال التي تجب فيها الزكاة. باختصار, am akken d-nniɣ, wagi mačči ders fiqhi bac ad d-nefk akk ttfaṣil, la, ders عام, lmeqsud-ines إبراز بعض الأحكام والآداب والقيم, les valeurs i ɣ-ihemmen akter. Ad d-nawi ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "إنما الصدقة في الحرث والعين والماشية" إلى آخره. وعند بعض العلماء هذا موقوف. Yenna-d الإمام مالك: "لا تكون الصدقة إلا في ثلاثة أشياء، في الحرث والعين والماشية." Lḥerth, ayen akk ad d-tessufeɣ lqaɛa, d irden, d timẓin, إلى آخره, d azemmur, d kullec. والعين، يعني الأعيان المالية، سواء كانت منقولات معروضة للبيع أو عقارات معروضة للبيع. والماشية، الماشية d lmal, d izgaren, d ileɣman, إلى آخره. Ad d-sfehmeɣ détail-agi n leɛyan. Leɛyan lmaliya, llant lmenqulat u lɛeqqarat. Win iznuzun ṭumubilat, iznuzun ṭumubilat, yettaɣ-d yeznuzu. Ad s-nini ad tzekkiḍ ṭumubilat-inek, axaṭer am nitenti am ɛuruḍ ttijara luxra, am win iznuzun électroménager, win iznuzun les ordinateurs, win iznuzun d ttajer, ad ixdem l'inventaire, lǧerd, u ad ixdem acu yesɛa, ma yufa daxel n tḥanut-is, matalan 500 melyun, yesɛa di lbanka 200 melyun, ad s-nini ad tzekkiḍ la totalité, 700 melyun fi 2.5 ɛla 100, 2,5%, 700 millions centimes fois 2,5%. Ad tessufɣeḍ le total, efk-it d leɛcur. بلغة الفقه ربع العشور. ربع العشور معناتها 2.5%. Am wagi yettsekkin, am akka d-nenna, ɛuruḍ ttijara. Ttjara-nni i yessexdam, même win iznuzun ṭumubilat, اللي هي منقولات, madam d tagi di lḥerfa-ines, ilaq ad issufeɣ, mi yexdem akk ssuma-nsent, tagi 100 melyun, tagi 200, tagi 40, tagi 70, ixdem akk yufa 900 melyun, ad issufeɣ ربع العشر, 2.5%. I ma yella yiwen iznuzu ixxamen, ibennu ixxamen, iznuzu ixxamen. Ṣafi, d ttajer deg ixxamen. Daɣ ad ixdem estimation, ad ixdem tteqdir i yixxamen i d-yerra i lbiɛ, i d-yerra i lbiɛ. إنما الأعمال بالنيات. Ma yufa 5 imelyaren, ad issufeɣ 2.5%. Ṭeyyeb, walakin i ma yella yiwen seg-wen yesɛa abatimu deg-s lbiruwat-ines, ccarika-ines, yesɛa ikamyunen, yesɛa ifurguten, les ordinateurs, qis balak n 10 imelyaren, ur ten-issexdem ara i lbiɛ, ur ittzekki ara walu, 0 dinar. Ɛǧiba. Amek ad d-tiniḍ leflan yesɛa imelyaren, yernu ur yettɛeccir ara? Win akkenni axeddam, tfadmeḍ ɣer ɣur-s, ijemmeɛ duru duru, yessaweḍ 50 melyun, iḍewwer-d fell-as useggas, ad izekki. Ad k-iniɣ anɛam ih, ad izekki winna n 50 melyun, ur ittzekki ara winna yesɛan 5 imelyaren. Bcerṭ ad ilint, akken d-nnan di lfuqaha, أصول ثابتة. أصول ثابتة, lmeɛna-is, yesɛa abatimu, yesɛa lbiruwat, yesɛa la villa-ines, i tnezduɣt, yezdeɣ akked warraw-is, yesɛa ikamyunen ixeddmen di ccarika-ines, yesɛa les voitures de service, tlata rebɛa les voitures, ṭumubilat, ttawint ixeddamen, ttarrant ukada, yesɛa les ordinateurs d leɛǧeb. Mi txedmeḍ akk l'inventaire, ad tafeḍ waḥed 5 imelyaren i yesɛa neɣ kter. Ur tzekki ara. Dagi ad nefhem yiwet lḥikma ṛebbaniya. Ṛebbi ixdem-asen afud i wigad-agi. Xdem, Allah iɛinek. Mbeɛd, ayen ak-d-tawi ccarika, ayen ad d-tessekcem d idrimen, tessekcem-d 10 imelyaren, zekki 10 imelyaren. Win akken yesɛan 50 melyun, neɣ yesɛa 100 melyun, izekka kan adrim-is. Ma yesɛa 100 melyun, ad izekki 25 000 dinari, 2 imelyun d nnefs. Mi win yesɛan ccarika gadra, ṭebɛen, ma yettagad Rebbi, xaṭer nehder f wigad yettagaden Rebbi, xaṭer wiyaḍ, ḥasra. Yesɛa imelyaren, leɛcur-agi walu. Zzakat walu. Ad nehder f win yettagaden Rebbi, yeqqar-d belli Lislam, nekk d ineslem. D ineslem, ilaq ad iṭebbeq zzakat-agi, xaṭer d taṛkizt si teṛkizin n ddin. Taṛkizt tis tlata. Am akken d-necreḥ ddurus-nni iɛeddan, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah d tamezwarut, mbeɛd taẓallit, après zzakat. 30 merra Rebbi yettcuddu ger zzakat akked ṣṣalat. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Akken i ddukulent. Troisième pilier, zzakat, wis rebɛa d Remḍan, wis xemsa d lḥiǧ. Aywa. Ṣafi, aytmaten, win akkenni yesɛan ccarika, yesɛa yakk ayen d-nniɣ akka, lxir-agi, Allah ibarek, ccarika-ines tewwi-yas-d 10 imelyaren, iḍewwer-d fell-asen useggas. Mačči mi d-ikcem umelyar ad t-izekki, xaṭi. Mim netta, alamma d-izzi useggas, ad ixdem l'inventaire-ines, ad iḥseb idrimen-is, kecmen-as-d 10 imelyaren, iḍewwer-d fell-asen useggas, yufa-ten wejden, ad izekki 2,5%. Netta yerbeḥ, igellilen rebḥen, ixeddamen ixeddmen ar ɣur-s rebḥen. Tagi d ṭṭariqa neɣ d lmenhajiya n ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi bac adrim ad yexdem. Yeḥwaǧ lkuraj. Llan lɣaci yesɛan idrimen ur xeddmen ara ccarikat. Xaṭer listitmar, les investissements, ḥwaǧen lkuraj. Mačči kker kan txedmeḍ, kra a xuya, ten-ǧǧeɣ i tsumta, idrimen-nni, bien la paix, lehna, mi ttaǧer-nni, tura llan tuǧar-agi d-ittaken tameẓẓuɣt, fehmen acu d-qqareɣ. D lxuf, d risque, atan en danger toujours, balak iɛac deg iɣeblan, surtout mi rẓent les valeurs. Ayɣer d-newwi ddurus-agi ɣef les valeurs, lqiyam? Acu i yerfed la société? Les valeurs. D les valeurs. Les valeurs-agi ttakent-d sser i tudert, ttawint-d talwit, ttawint-d lehna, ulac lxuf. Imi rẓent les valeurs, kulci yerreẓ. Nɛac akk di lxuf, ad nettagad yakk. Win yesɛan idrimen, yesɛa amelyar, ad s-tiniḍ rḍel-iyi-d 10 imelyunen, ad k-yini ur sɛiɣ ara. Yugad-ik. Mačči kečč i yugad, yugad imezwura. Irḍel, nekren-t. Wa yenna-yas, ruḥ la justice, atan wexxam ccṛeɛ. Ad d-tawiḍ reconnaissance de dette ar notaire, ḥaǧa officielle. A leflani, ad k-yehdu Rebbi. Rḍleɣ-ak 50 melyun s lkaɣeḍ n notaire. Ad k-yini yehwa-yi. Dir 10 uqers. Ur k-yeɛǧib ara lḥal, atan uxxam n ccṛeɛ. Ma sɛeddan-tt fell-ak rebɛa neɣ xemsa, dayen, d tin qqaren win iqqes wezrem, acu yettagad? Dayen, yettagad aseɣwen, yettagad amrar. Ayen icuban s azrem, ad k-yini xaṭi, ma nakel lebṣel, ma neḥṣel. حديث رواه جزائري. Ssekru taḥanut. Jamais. Ssekru taḥanut. Sekreɣ i yiwen taḥanut, inker-iyi. Yewwi-d ixelleṣ. Yeǧǧa-yi tifakturin n waman, tifakturin n trisiti, n lgaz. Sekreɣ i yiwen axxam, yewwi ad iffeɣ. Ini-ak ssufeɣ-iyi. Anda ruḥeɣ nekkini? Ad ruḥeɣ ar tqenṭert, ɣer lexla. Ḍebber aqerru-k. Tebɣiḍ la violence, tella. Yeffeɣ-ak abrid. As-nniɣ nekkini xaṭi. Nekk la paix. Sekreɣ-ak axxam i useggas, ikfa useggas, err-iyi-t-id, ḥwaǧeɣ-t. Xaṭi. Uɣalen lɣaci ttaggaden, ixxamen ur ten-ssekrayen, tiḥuna ur d-ssekrayen. Ma yessekra-tent yuggad. Neɣ ad k-yini a xuya ur d-confiance. Ad k-yini, a Ccix Ceɛban a xuya, sɛiɣ deg ttiqa, awi-d confiance. Hada ma kan. As-iniḍ a weddi lɣaci akk, ad k-yini awi-d confiance. Ayɣer lɣaci ttqelliben confiance? Xaṭer ttiqa mačči di lwathiqa. Qqaren awal-agi, الثقة في الوثيقة. D ṣṣeḥ. Lwathiqa tettak-d la crédibilité, tettak-d la force. Ad taweḍ ɣer ljuj, ad s-yini oui, la lwathiqa. Mi tikwal s lwathiqa ma teslekc. S lwathiqa ma teslekc. D acu i yellan? Anda yella lxalal? Les valeurs i yerrẓen. Daymen ad ken-qqareɣ ay atmaten d asmekti, xaṭer ayen yelhan, ulamma nebder-it-id aṭas, ur nɛeggu ara. Nniɣ-awen ay atmaten, ma tuɣal s iles d awal, tirrugza d awal. Awal ma yesɛa azal, xdem lɛuqud, zzenz, tjer, xdem akken tebɣiḍ, ur tettagadeḍ ara. Nzant tferkiwin s wawal. Nzan yexxamen s wawal. Nzant tḥuna s wawal. Melmi? Asmi yella wawal yesɛa azal. Asmi yuɣal wawal d awal, d aḍu, xaṭer awal حروف وأصوات. Ad k-iniɣ عرف الكلمة, ad d-tiniḍ الكلمة حروف وأصوات, d aḍu. Yuɣal wawal, iruḥ-as wazal, nuɣal ad nettazal ɣer lekwaɣeḍ, lwathiqa, ccuhud, inagan, akken i mazal neḥṣel. Lidalik, a jmaɛet lxir, ad nuɣal ar zzakat. Zzakat, ay atmaten, d lfariḍa. Sidi Ṛebbi yenna-yak, ssexdem adrim-ik, investi-t, ssufeɣ-it-id si tsumta, ssufeɣ-it-id ad ixdem di la société, les projets, عقود المضاربة، عقود المرابحة، الشركات أنواع، شركة الأبدان، شركة الأموال، SARL, EURL, ḍebber aqerru-k. L'essentiel, ssufeɣ-d adrim-ik ad yexdem la société. عبادة مالية اقتصادية اجتماعية لها أبعاد عديدة على جميع المستويات. U daɣ tettdawim imuḍan, xaṭer lfuqara, llan lfuqara ikerhen imerkantiyen, kerhen-ten. Amer d tafut ur ten-ttwalin ara, mi imerkantiyen, ma ssufɣen leɛcur, igellilen ad ḥemmlen imerkantiyen. Ṣafi, mim leḥmala ad ternu, mim lxir ad izad, mim tagmat ad tesɛu ifadden. Twalaḍ a jmaɛt lxir? Ad irden wulawen, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Lidalik, a jmaɛt lxir, atan nefhem tamsalt-agi n zzakat, tigad-agi qqaren-as الأصول الثابتة التي لا تزكى، لا تزكى. Izmer ad yili yiwen tura, ad uɣaleɣ alamma d la paye, yiwen yesɛan adrim. Melmi ara tezkiḍ? Necreḥ di dders-nni iɛeddan, ilaq alamma yewweḍ nniṣab. Nniṣab 48 melyun u 450 alef. Ma kcem-ik-id ass-a 48 melyun u 450 alef, ad k-iniɣ مبروك عليك. Tesɛiḍ nniṣab, ilaq ad izekki, mais mačči tura. Cfu-yas kan i wass-a. Mbeɛd aseggas, mi d-izzi useggas, ad k-iniɣ wali kan lkunt, ad d-tiniḍ ufiɣ 50 melyun. Ad k-iniɣ ssufeɣ 2,5%. D ayen i yesɛa. Mi netta ad yini, au cours de l'année, idrimen-agi neqsen. Yiwen wass kkseɣ-d 10 imelyunen, ḥwaǧeɣ-ten. Après, rriɣ 5 imelyunen, mbeɛd kkseɣ-d 30. Après, rriɣ 7, rriɣ, siniɣ لا يهم. Les opérations i yeḍran au cours de l'année, خلال السنة, لا تهم. L'essentiel, ass-a. Cfu kan i wass-a. Iḍwer-d useggas, yezzi-d useggas, tufiḍ tesɛiḍ nniṣab kter n 448 melyun u 450. Kter. Neɣ swaswa. Ma ṣubbent, ur ittzekki ara. Walu kan ad ṣubbent 100 alef. Ur tzekki ara. Sauf ma tebɣa ad tṣeddqeḍ. تعتبر صدقة وليست زكاة. ذمتك بريئة وليست مشغولة بالزكاة. Walakin ccariɛa, Ṛebbi ur ɣ-ikellef ara kter n tezmert-nneɣ. Yefka-yas-d 48 melyun, as-qqar ur tzekki ara. Sauf ma tesɛiḍ 48 melyun u 450 alef neɣ akter. Gma-tneɣ, tesɛiḍ l'euro, kečč d l'euro. Ma tesɛiḍ 3386 euros, 3386 euros, tagi, iḍwer-d fell-as useggas, zekki 2,5%, neɣ mulac ur tzekki ara, ula ma tesɛiḍ 3800 neɣ 400 ur tzekki ara. Ṣafi, d leɛcur, d zzakat, Ṛebbi raḥim. Yefka-yak-d aṭas, yessuter kan cwiṭ. Ad nruḥ tura, matalan, ad nruḥ ɣer l'anɛam. Ad nextir, matalan, lmal. Ma tesɛiḍ 39 ixerfiyen ur tzekkiḍ ara. 39 ixerfiyen. Melmi ara tzekkiḍ? Alamma tessawḍeḍ 40. Alamma tessawḍeḍ 40. Mačči daɣ alamma d-yezzi fell-as useggas, ala. Tessawḍeḍ kan 40, acḥal ad tessufɣeḍ? Yiwet. Yiwet ad tessufɣeḍ, d aya. Hada ma kan. Yefka-ak-d Ṛebbi 40, netta yeqqar efk-iyi-d yiwet igellilen. Hada ma kan. Mbeɛd, si 40 alamma d 120, ad tessufɣeḍ sin. Si 121 alamma d 200, ad tessufɣeḍ toujours sin. Si 201 alamma d 399, ad tessufɣeḍ kan tlata. Yesɛa 399 ixerfiyen neɣ n lmal, ad issufeɣ kan tlata. Mbeɛd, ima tesɛiḍ 499, ad tessufɣeḍ kan rebɛa. Wacu i k-d-iḍleb Ṛebbi? Cwiṭ kan i k-d-iḍleb, mačči aṭas. Ur k-tteffeɣ leɛqel, normal. Ima yella tesɛiḍ 599, ad tessufɣeḍ xemsa. I ma tesɛiḍ akteṛ, toujours ssufeɣ kan lɛaded-nni. Yefka-k-d Ṛebbi mebla cceḥḥa, ttaki efk-id kan cwiṭ. Yerna i lfuqara walmasakin. Yenna-d Ṛebbi fi surat Lmaɛariǧ, fi layatayn 24, 25: والذين في أموالهم, d-iqqar في أموالهم, netta lḥaqiqa n Ṛebbi kullec. Mi ma ayen tkesbeḍ ines. لماذا؟ لأن المالك الحقيقي للأموال هو الله، ابتداء وأثناء وانتهاء. D Ṛebbi i k-ifkan leɛqel, txedmeḍ, tewwiḍ-d lxir-agi. D Ṛebbi i k-d-ifkan ṣṣwab, i k-ifkan ṛṛay, i k-ifkan dderya, uɣen-ak-d. D Ṛebbi kullec, yakk ayen tkesbeḍ, d Ṛebbi i k-id-yefkan. Tagi neẓra-tt. D ayen imi ɣ-d-yenna Ṛebbi Lqur'an Lkarim: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Lidalik lɛulama mi d-ɣran laya-agi akked layat tiyaḍ, nnan-d: ملكية الإنسان للمال ملكية استخلاف وإنابة وتفويض. Awal-agi ẓẓay. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, keččini tkesbeḍ lmal, izgaren, ileɣman, idrimen, tkesbeḍ. Walakin ur tettu ara belli d Ṛebbi i k-id-yefkan, yerna pour une période, balak ɛamayen, balak 20 sna, 70 sna, imma ad ten-teǧǧeḍ neɣ ad k-ǧǧen. Wa yeǧǧa ayen yekseb, wa yeǧǧa-t ayen yekseb. Qaɛida-tagi, النعم إما نتركها, ma nemmut, neǧǧa-d kullec, إما تتركنا, ad ɣ-ǧǧent. Leflani truḥ-as ṭumubil meskin. Leflani yesɛa villa, tewwet zzelzla truḥ. Yak akka. Imma ad ɣ-ǧǧent, imma ad t-neǧǧ. D ayen imi ɣ-d-yenna Ṛebbi, ṣafi keččini gérant, seyyer. Mi seyyer ɛla ḥsab amɛellem, amɛellem ak-iqqar seyyer s ṭṭariqa-agi. Ini-ak zekki, zekki. Ur s-qqar ara non. Taẓallit ad tt-xedmeɣ parce que baṭel, Remḍan baṭel, mais zzakat-agi akked lḥiǧ, jamais. Deg-s idrimen. Deg-s idrimen, deg-s risque ad tessufɣeḍ. Acu ad tessufɣeḍ? Ulac. U les exemples am wigad-agi aṭas i yellan. Ṛebbi yefka-d aṭas, netta ak-iqqar cwiṭ kan, laya, surat Lmaɛariǧ, fi layatin 24, 25: والذين في أموالهم حق معلوم. Yenna-d Ṛebbi: للسائل والمحروم. Meɛna mačči keččini, للسائل والمحروم. C'est-à-dire igellilen, igujilen, ila axirih, tura ad d-nemmeslay fell-as. Tfehmem a jmaɛat lxir? Ṭayyeb. Tura, bla ma nekcem di les détails, yeɛni yakk n zzakat, leɛcur u kada, ma d zzit ilaq ad tesɛuḍ setta iqenṭaren uzemmur, mbeɛd ayen d-fkan, ayen d-fkan. Lɛibra d lḥebb. Ur s-qqar aseggas-a yeffeɣ neɣ ur yeffiɣ. Ça dépend acḥal d-yefk uqenṭar. Tikwal d-yefka d rritra, tikwal ka d rritra, ḥsab aseggas. Daɣ azemmur amezwaru, mačči am uzemmur aneggaru. Azemmur uzaɣar, mačči am uzemmur n wedrar. Tigad-agi, c'est des détails, ssnen-tent ifellaḥen, bla ma kecmeɣ di ttafaṣil. Walakin bɣiɣ ad d-iniɣ faqat, nnatija, Ṛebbi subḥanu yefka-d aṭas, iqqar-ak awi-d kan cwiṭ. Umumi, ad nruḥ sadisan, maṣarif zzakat. Anda ruḥent zzakat-agi? Ad ruḥent di tmanya n tregwa, tmanya leṣnaf, les catégories. Usan-d di surat At-Tawba, laya 60, cfut-as. Verset 60. Surat At-Tawba, laya 60. Ibder-aɣ-d Ṛebbi tmanya leṣnaf. Mkul ṣṣenf yesɛa lḥikam. Nekkni nehder ɣef lḥikma. Lḥikam aṭas i yellan, bixtiṣar. Laya bla ma neɣra s lkam: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها إلى آخره. Tmanya leṣnaf, ad awiɣ yiwen yiwen. Ṣṣenf amezwaru, Ṛebbi yezwar di lfuqara. Acu-ten lfuqara? Mačči wigad i tt-ixedmen d lḥerfa. Llan wigad i tt-ixedmen d lḥerfa, d lmiti. Ad tafeḍ yesɛa lkunt di lbanka, walakin yettfaras tagnit, liman n yemdanen di leǧwameɛ, ad d-ffɣen kan, ḥbab Ṛebbi. Ttruḥun di leɛwacer, qesden imdanen, ad k-d-iru, ad k-d l'acteur. Ad twaliḍ, ad s-fkeɣ ṛṛuḥ-iw, mačči kan d adrim. Mi sɛan lkunt, mačči wigi i d-iqsed Ṛebbi subḥanu. Tagi xaṭa, lazem yetɛaqbu had nnas. Ɛumer ben Lxeṭṭab wwin-as-d yiwen d ayahudi, ixeddem kan akka, s ṛṛwaḥ, ixdem-as l'enquête. Yenna-as: "Pourquoi tessamseḍ-aɣ kamuslimin?" Yenna-yas: "Ya Ɛumer," netta d ayahudi, yenna-yas: "Acu i yi-xedmen akka ad ttreɣ, ad ssutureɣ? الشيبة والجزية." Cabeɣ, zik asmi lliɣ jeune, xeddmeɣ, ttxelliṣeɣ même lǧizya. Mi tura dayen, cabeɣ d amɣar, ur xeddmeɣ ara, daɣ lǧizya, obligé ad xedmeɣ akka. Yenna-yas: "حرام علينا أن نستفيد منهم في شبابهم ونضيعهم عند شيبتهم." Yenna-yas: "D leḥram fell-aneɣ, asmi llan d ilmeẓyen, nesfaydi seg-sen, xeddmen, tura mi uɣalen d imɣaren, nḍeyyeɛ-iten. لا يضيع فقير في مجتمع مسلم." Ur ittellaẓ ara yiwen anda tuṭebbeq lislam. Même les chômeurs, yefka-yawen-d yiwen lḥadit, ulac wi t-id-yennan. D Ɛumer i t-id-yennan. D acu i d-yenna? Yenna-d: "إن الأيدي خلقت لتعمل، فإذا لم تجد في الحلال سبيلا التمست في الحرام سبلا." Wagi d awal n Ɛumer Lxeṭṭab. Yenna-ak Ṛebbi ixleq-d ifassen i lxedma. Ifassen i lxedma. Ma ur ufin ara lxedma di leḥlal, ad xedmen di leḥram. C'est clair. Mačči wigad akk yettakren parce que d imakaren. Non. Sɛan des circonstances atténuantes. Yuker yelluẓ, yewɛer laẓ, yewɛer laẓ. Mačči d cwiṭ. Seqsi wigad ijerrben. Tettban-d lqima n tafat ma k-yewwet wugur di ṭṭlam. Wali ddeɛwet lxir n yimɣaren zik, akin ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, yesseṛwu-yawen aɣrum, yebɛed fell-awen lehmum. Ɣer laẓ. Sidi Ɛli, yenna-k: "لو تمثل لي الفقر رجلا لقاتلته." Laẓ, lukan ad iffeɣ d argaz, yenna-k ad t-ḥarbeɣ. Lkufr yenna-yas i laẓ, yenna-yas: "حيثما ذهبت فخذني معك." Lkufr yenna-yas i laẓ: "Anda truḥeḍ awi yid-k." Anɛam ih, حلل وناقش. Lidalik Ɛumer, Ṛebbi yerḍa ɛlih, yenna-k Ṛebbi ixleq-d ifassen i lxedma. Ma ur ufin ara lxedma di leḥlal, ad ruḥen ɣer leḥram. Llan wigad iṣebren, bien sûr, yelluẓ yeṣber. Llan wigad ur neṣbir ara. Surtout lǧil n wass-a. Afliksi, mi ixuṣṣ-it afliksi. Teɛref acu meɛna afliksi? Imɣaren ur t-ssinen ara. Sauf lbeɛḍ. Mi akka, ad d-yaker, ad d-yaker, mačči am yeffeɣ ɣer tḥanut, neɣ kullec atan deg uxxam. Mbeɛd xedmen ifrijidiren, xedmen les comptes, kada. Kra yiwen yuker yemmi. Mačči si berra i d-yusa umakar, daxel n uxxam. Muckila. Safi, les valeurs rẓent, ṣṣber ixuṣ, aṭas i iruḥen. Mbeɛd, surtout ma yella yiwen cab, 25 sana, 30 sana, 40 sana, ulac axxam, ulac zzwaǧ, ulac lxedma, ulac kada, ulac kada. Ur sɛiɣ ara lkuraj, mi passi lxecɛa i tẓallit. Nekk ur sɛiɣ ara lkuraj. Win yesɛan lkuraj ad s-yini, nekk ur sɛiɣ ara lkuraj. 40 ans, s-iniɣ txecceɛ f ṣṣalat. Kan ini, Allahu Akbar. Ad sɛeddin des dossiers. Amek akken i 40 sna, qrib ad mmteɣ, ulac zzwaǧ, ulac dderya, ulac axxam, ulac l'espoir, ulac walu. Ḥeqren-iyi imawlan-iw, nnan-iyi-d yir ameslay, argaz amek ur txeddmeḍ ara, ḥeqren-iyi di berra. Tedduḍ. L'angoisse, le stress. Ur yeẓri acḥal yeẓẓul unamek. Ma yeẓẓul ṭṭuṛ, ma yeẓẓul rebɛa, neɣ tlata, neɣ sebɛa. Tagi bac ad nili waqiɛiyin. Lfuqara, Ṛebbi yezwar-d isem lfuqara, ugad ur nesɛi ara. Ulac tazmert, ɣaleb, d lfaqir, efk-as leɛcur. Wis sin, ṣṣenf wis sin, lmasakin. Acu lferq gar-asen? Lmiskin, win akken ixeddem, yesɛa la paie, ur iqḍiɛ ara iman-is. Ad d-fkeɣ ddalil. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر. Anɛam ih. Ssafina, wigad-agi, masakin, xeddmen di lebḥer, tteggden lḥut ukada. Ayɣer i sen-isemma Ṛebbi masakin? Ur qḍiɛen ara iman-nsen. Llan tafeḍ yiwen ass-agi yesɛa la paie de 2 millions par mois neɣ acu, neɣ kter, d lmiskin. Ur iqḍiɛ ara axxam-is. Mačči madam yesɛa la paie, dɣa éliminé. Non. Tura ma yeqḍeɛ iman-is. La yaǧuz ad yečč lḥeqq n lmasakin. Ma yella twalaḍ, tessneḍ-t, testeqsaḍ fell-as, ur iqḍiɛ ara iman-is, yesɛa imuḍan, yesɛa igerdan, ahat yesɛa baba-s, jeddi-s, yettɛicin ar ɣur-s, ur yezmir i yiman-is, ɛiwen-it, efk-as si leɛcur, si zzakat tajuz. Wis tlata, lɛamiluna ɛlayha. Anwi wigad-agi? Wigad-agi umi qqaren lǧubat, yeɛni lǧihaz lidari, jihaz taḥṣil zzakat wa jihaz tawziɛ zzakat biluɣat lɛaṣr. Lǧubat. Wigad iqeddcen, ixeddmen f zzakat. Ad tt-id-jemɛen, ad tt-ssiwḍen i igellilen, ad tt-ssiwḍen i lfuqara, ad tt-ssiwḍen i lɣarimin, wigad yesɛan liddat, ila axir. D ixeddamen. Tǧuz deg-sen, wigad lɛamiluna ɛlayha. Ṭabɛan, bixtiṣar kan, ṭwileɣ ara fell-awen. Wis rebɛa, lmu'allafati qulubuhum. Ccariɛa, ma ca Allah. Yeɛni, ma yella yiwen, ɣas d amasiḥi, d ayahudi, yeqreb-d ɣer lislam, tzemreḍ, ur yezmir, ur yesɛi ara, ɛiwen-it. Ula ma yesɛa, bac ad tkesbeḍ ul-is, yaǧuzu lmal li kasbi lqulub, li ṭaɛati Llah, i ṭṭaɛa n Ṛebbi, bac ad tselkeḍ si ǧahennama. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi yesla s yiwen yemmut d akafriw, yeḥzen fell-as. Yeḥzen fell-as. Ayɣer? Xaṭer yeqqar, dayen, malheureusement, truḥ-as lfurṣa. L'occasion ḍaɛet. Iruḥ ar ǧahennama. Mi mekki tura gar-aneɣ, aql-aɣ dagi tura, ad tesɛuḍ gma-k, jamais yeẓẓul. Jamais yeẓẓul. Si ttberna ɣer tayeḍ, ḥacakum, ass-nni wwin-ak-d lexbar, yenqlab s ṭumubil, iruḥ. Ayen iḥrem Rebbi, yewwi-t deg uɛebbuḍ-is. Ur k-yettɣaḍ ara win am wagi? Neɣ as-yiniḍ ccah? Mačči ccah, meskin yiwen am wagi. Meskin. Ṣafi, ahat yiwen am wagi, yeɛni lmu'allafati qulubuhum, meɛna min ɣayr lmuslimin, iǧuz bac ad s-tefkeḍ zzakat, ta'lifan li qalbih. Neɣ ad tafeḍ yiwen ikcem-d lislam d ajdid, d ajdid, ḥadithu ɛahdin bil islam, yuxca an yuftan, yuxca ɛalayhi min lfitna fi dinihi aw min fitani ddunya, tzemreḍ ad s-tefkeḍ bac ad s-tefkeḍ ifadden. Am akken tefkiḍ-as rrisala, belli aql-ak gar yinselmen, aql-ak di laman, di talwit. Ṣṣinf wis xemsa, wa fi rriqab. Meɛna rriqab, zik asmi llan waklan, ad d-iniɣ zik, mi tura llan, anda nniḍen. Llant tmura yesɛan les esclaves, ar ass-a. Iǧuz bac ad d-taɣeḍ yiwen esclave i wudem n Rebbi, mbeɛd tefka-as la liberté, ines keččini ḥur, anta ḥur, xaṭer Rebbi ixleq-aɣ-d aḥrar. Akken d-yenna Ɛumer ben Lxeṭṭab: "Mata steɛbadtum nnas wa qad waladathum ummahatuhum aḥrara." Lḥurriya. Ulac acu yesɛan azal i umdan am lḥurriya-ines, lḥurriya, la liberté, tilelli, lḥurriya. Efk-as lḥurriya. Lidalik lislam yuḥerriruna min jamiɛ lquyud. Ttɣimi ara, nekk ad nesɛu lḥurriya, yiwen ad iqqim esclave. Walakin bini u binkum, الآن نتحدث عن تحرير الشعوب. Anɛam, ih. تحرير الشعوب. Ma yella yiwet n lumma yettalas-as l'FMI, صندوق النقد الدولي, wa tettxelliṣ les intérêts, خدمات الديون. تستعبدها بطريقة أو بأخرى، والخبراء يقولون من نتائج ذلك ضعف السيادة، حتى السيادة-nni, le pouvoir-nni ad yeɣli, ad yenqes. Ur tesɛiḍ ara awal, ur k-d-iṣaḥ ara wawal. Ad tneṭqeḍ ak l'FMI ḥebbes, xdem akka, xdem akka, xdem akka, neɣ ma ulac terwi fell-ak. Ttalaseɣ-ak. A jmaɛat lxir, yewɛer. Yewɛer. Qqaren-ak ddaynu ذل بالنهار وهم بالليل. Ma yettalas-ak yiwen 500 melyun di la journée, anda truḥ ad terwuḍ fell-as. ذل. وفي الوقت نفسه هم بالليل. Deg wass d ddel, deg yiḍ d lhemm. Ad teṭṭseḍ s lhemm, s iɣeblan. Lidalik, usan-d lɣarimin, Rebbi ad d-iqqar, win ittwalasen, ama d weltma-k, ama d gma-k, ama d ɛemmi-k, ama d xali-k, ama akken ibɣu yella, ama d ameddakel-ik, ama d lǧar-ik, yesɛa les dettes meskin f uɛrur-is, yettwalas, irḍel-d bac ad ijweǧ i mmi-s, neɣ irḍel-d bac ad ibnu axxam, neɣ ad idawi, yesɛa les dettes, efk-as zzakat, ur ttagad. Efk-as zzakat. Mačči kan i lqut, i uɛebbuḍ. bac ad ixelleṣ les dettes-ines. C'est pour ça Ṛebbi yenna-ten-id: الغارمين والغارمين. Wigad yettwalasen, yettwalasen, yesɛan les dettes. Mbeɛd, wis sebɛa, wagi d wis setta الغارمين, wis sebɛa, في سبيل الله. Ṣafi, llan tmanya leṣnaf. Acu lmeɛna-s في سبيل الله? Ima fi lǧihad, teẓram, atwar-nneɣ, lmujahidin, lweqt n ttawra, llan wigad yesɛan leɛcur, ttaken-ten i lmujahidin. Ttawra, lǧihad. Di lweqt n ṣṣuḥaba kif kif, ttaken adrim في سبيل الله. Anda yella lǧihad muqaddas, kima Filasṭin matalan. Wa lǧihadu mačči kan s wannect-a, même lǧihadu bilɛilm, lǧihadu bilkalima. Ad yili yiwen étudiant iruḥ ad iɣer i wudem n Ṛebbi, d igellil, ad iɣer, ad yuɣal d amusnaw ameqqran. Efk-as zzakat, ur tettagad ara. Bac ad iɣer. Tuɣal leqraya ass-agi, yeɛni teshel. Ṣḥa swant les ouvrages, tiktabin, ɣlayit. Tamɛict ɣlayit, ma yella yeffeɣ ɣer berra neɣ efk-asen. Llan wigad ass-agi yeǧǧan leqraya, ssebba d llaẓ, slemten. Akken i k-ɣriɣ almi d sixième, ssufɣen-iyi-d si lxedma bac ad xedmeɣ ɣef atmaten-iw. Twalaḍ amek? Bass-agi, ma tefkiḍ adrim-ik li ṭalib lɛilm, ṭalib lɛilm lmuḥtaj, تجوز. بل أكثر من ذلك، كما قال بعض العلماء المحققين، acu d-nnan? Nnan-d حتى في سبيل الدعوة إلى الله. في سبيل الدعوة إلى الله. دعاة يتفرغون، أقول يتفرغون إلى الدعوة، خاصة في غير بلاد المسلمين. Di Kanada, di Amrika, di Fransa, وكذا, yessexer iman-is, tamusni-is, lɛilm-is, في سبيل الله. I lfetwa, i lɛilm, i ddeɛwa. Aṭas i d-ikecmen ɣer lislam, d luluf, ttcihiden, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wi sen-yessawḍen ddeɛwa? D wigad-agi, s l'anglais, s l'almanit, s lefransi, Allah ibarek, le bagage scientifique, Allah, Allah, les confrontations, Allah, Allah. Après, ad tekfu une conférence, balak ad kecmen sin, tlata, 10, ad cehden لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ur stahlen ara wigad-agi? Ur stahlen ara? Anɛam. Ṣṣenf aneggaru, Ibn Ssabil. Ibn Ssabil-agi, acu lmeɛna-is? D amsebrid. ولو كان غنيا في بلده. Ad yili yiwen yusa-d si Tunes, d amerkanti i tmurt-is. Iger-it-id lḥal, iɛedda-d si Tizi Wezzu, raḥen-as idrimen, kfan-as idrimen, إلى آخره. Kini anda ara ɛaceɣ, anda ara nseɣ, anda, kada, usiɣ-d ad dawiɣ, وكذا. Ula ma tefkiḍ-as, يجوز. يجوز. لماذا؟ ولو كان غنيا، لأنه ابن السبيل. Bac ulac wara iɛicen di lxewf. Akken ma nella di laman. Ṣafi, ccariɛa teṭṭafar-aneɣ, tettabaɛ-aneɣ, ad tezreɛ laman, ad tekkes lxewf, ad tezreɛ asirem, ad tekkes layas, ad tezreɛ tagmat, ad tekkes taɛdawt, ad tezdi ulawen iluɣen, ma zdit wulawen, ad cebḥen wudmawen, yerna Ṛebbi aɣ-d-iqqar, fkiɣ-awen-d aṭas, kenwi fket-d kan cwiṭ. Deg wawal ssiliɣ ay atmaten, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.